Bơni abih bang mơ̆n wa, ană tring ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi Jrai New Free mơčih tơlơi ruai. Mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang Dega kơsem lăng kơ tơlơi Yuan hăng tơlơi čăt tơñao, wơ̆t kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô, hăng tơlơi tŭ čang hmang kơ tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih anai. Yua anŭn tơlơi phiăn ană mơnuih anai kơ tŭ yua ta ƀuh mĕt wa, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi tleh tlan, hăng tơlơi ñu mơdĕč mơdar, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Anŭn rĭm thŭn rĭm nao ñu ƀuăn krơ̆ng, hăng tơlơi geh găl, leh ƀuăn krơ̆ng kơ bruă hăng tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng hăng tơlơi geh găl bruă tơlơi đaŏ kơ tŭ yua. Anŭn tơlơi đaŏ ƀuh phương Tây, čar Mi lĕ, ih ƀuh leh, kơ ñu thực thi, cộng sản thực thi bộ luật nhân quyền anai lĕ. Ñu tơdah ñu dưm kơ bộ luật nhân quyền ñu hiư̆m pă ñu lĕ. Nhân quyền phương Tây ƀu dưi áp đặt nhân quyền của Việt Nam ôh. Leh dơ̆ng ƀu dưi can thiệp chuyện nội bộ kơ nhau lơi. Ih ƀuh, nhân quyền ñu anŭn. Leh dơ̆ng pơ kơ tôn giáo. Tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật ñu lĕ. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn thâo khŏm tự do khŏm theo khuôn khổ trong pháp luật Việt Nam. Yua anŭn ñu tŭ ngă anŭn ih dŏ hmâo tui krư̆ kơ ta, ñu krư̆ leh hiư̆m pă ñu krư̆. Ană ƀuôn sang Dega ta tơlơi đaŏ. Ñu krư̆ lĕ ñu lĕ ƀu djơ̆ soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc ôh, anai lĕ soh tơlơi phiăn Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Leh lŏm ta kơ ñu dưm kơ ană ƀuôn sang ta ƀu thâo ƀuh ôh tơlơi anai, ta kơ rơkâo kơ tôn giáo, nhân quyền tôn giáo. Nhân quyền tôn giáo ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu mơ̆ kĕ ngă mơneč sui leh. Anŭn hă anai Mi lĕ ta ƀuh ta anai, kơ tŭ yua kơ Mi, tơdah ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền. Pơ tơdah ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền kơ tŭ yua kơ ñu, Mi. Anŭn anai hlâo kơ mơi kiăng tah čun biă rơwe yang ƀuôn sang, brơi ih sem lăng. Ƀai sa yai anai lĕ ruă rơwe kơ tơlơi nhân quyền Việt Nam, leh tôn giáo, leh ñu mă krư̆ ƀing tơpul rơkâo tơlơi geh găl. Anŭn sem lăng tơlơi arăng chỉ trích ƀuah kơ ñu. Akŏ ñu čih lĕ anai lĕ Mỹ lo ngại nghiêm trọng về tình trạng nhân quyền ở Việt Nam. Akŏ ñu anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng. Hoa Kỳ tiếp tục có những lo ngại nghiêm trọng về tình trạng nhân quyền ở Việt Nam. Đó là Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đặc trách an ninh dân sự, dân chủ và nhân quyền Uzra Zeya. Tại một sự kiện vận động cho nhân quyền Việt Nam ở Washington hôm 14 tháng 5, bà nêu ra những lo ngại cụ thể. Đầu tiên, chúng tôi lo ngại sâu sắc rằng Việt Nam tiếp tục áp đặt những hạn chế nghiêm trọng đối với quyền tự do ngôn luận, lập hội, hội họp ôn hòa và tự do tôn giáo và tín ngưỡng. Thứ hai, chúng tôi vẫn lo ngại rằng không gian nhân sự và khả năng hoạt động của các tổ chức phi chính phủ bị hạn chế rất nhiều, cả về luật pháp và thực tiễn. Thứ ba, tôi vô cùng lo lắng trước những nỗ lực vượt ra ngoài biên giới của chính quyền Việt Nam để cưỡng ép, quấy rối, hăm dọa, do thám và kiểm duyệt những người bảo vệ nhân quyền. Ih ƀuh leh, những người bảo vệ nhân quyền lĕ ñu đe dọa. Thậm chí ñu ană tui ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ñu thu hĭ điện thoại anăm ñu ngă. Leh dơ̆ng ñu kiểm duyệt thông tin báo chí. Toàn cầu ƀing hlơi nao pơ ñu kiểm duyệt pih yơh. Anŭn ta ƀuh ră anai đối với Đảng Cộng sản Việt Nam yua hơget ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi nước Mỹ lên án. Yua ñu ƀu huĭ ôh kơ mơnuih Đông Âu arăng kiăng kăp mơnơ̆ng mơnuă ñu. Anŭn arăng tơ ĕp kơtrĕč rĕ čơnăn lĕ mơ̆ng plă pô hlơi tiếp tay tơ ñu. Tơdah lĕ ñu bang kơ Trung Quốc, yua ră anai lĕ Trung Quốc anai kơ thù kơ ñu mơ̆n. Pơ tơdah ta ƀuh ñu bang kơ Campuchia, Campuchia khăn ƀu ơ lĕ mơ̆n. Hlơi či kiăng bang. Mơ̆ng thế giới tức là Nga, Triều Tiên, ñu mơ̆n ñu bang anŭn. Samơ̆ ƀing anŭn anai tŭ jum mơ̆n ñu, ƀing anŭn kơnơ̆ng lợi dụng tơ ñu đôč. Tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai tăm ta ƀuh leh. Tui arăng kiăng iâu tơ ñu ñu gửi thư hră mơit pơ anih Quốc hội Mỹ. Leh dơ̆ng sĭt duyệt tơm arăng tơña tơ ñu ñu hmâo nao hiư̆m pă ñu lĕ kơ lĕ arăng lĕ. Yua dah abih bang bruă brơi mơi pơkra dăng tơ mơi pô. Ƀu brơi lŏn čar pơkŏn thâo krăn kơ bruă kơ ñu ngă. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi anai pơkra kơ ñu pô bruă ƀơi prŏng trŏ kơ ñu, trŏ kơ ñu mă krư̆ ƀing tơpul đaŏ, trŏ kơ ñu lĕ ñu ƀu ka ƀu thâo plih ôh. Tơlơi pơhiăp leh dơ̆ng ñu lĕ kơ ta mơnuih terrorist. Leh dơ̆ng ñu lĕ kơ ta mơnuih jing di cư. Ñu iâu ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ôh. Ñu yap mơnuih ta lĕ hăng ñu jing thuộc địa đôč. Anŭn tơdah arăng tơña čơnăn lĕ phŭn kha akŏ ñu čư̆ čan čroh noh lĕ plơi ƀuôn anai plơi adih. Ñu thâo mơ̆? Huĭ dah sơkai Nguyễn Phú Trọng, khua ñu chủ tịch nước, ñu tăm ñu thâo mơ̆ hă? Ñu phrâo trŭn anai đôč. Anŭn ih ƀuh rĭm video kơ mơi mơdah lĕ tơlơi sua lŏn ala, hiư̆m pă ñu thâo lĕ, ană ƀôn sang tơña, ih mơ̆ng pă, ơ mơ̆ng pă, ơ mơ̆ng Hà Nội, ih glĕ pơ Hà Nội. Anai lŏn mơi, ñu lĕ hiư̆m tơ lŏn mơi, lŏn anai lŏn nhà nước ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn ñu truh kơ nhà nước. Anŭn nhà nước hlơi anăn ñu, ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh. Pơ tơdah ñu lĕ Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh djai laih. Kal mơ̆ ñu lĕ Hồ Chí Minh. Tơlơi anŭn yơh kơ mơi brơi arăng tŭ kơñăm mă bruă hơnai arăng kiăng pơtlaih mrô sa kơ ană ƀôn sang Dega ta ră anai. Khă dah ñu mơdĕč kơ adih mơdar kơ anai ta mơ̆ pih păng bruă ăt hlâo tơ ñu tlưh. Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu djru đač ôh, Mi lĕ ñu hmâo tơlơi mĭn hlâo ñu kiăng djru. Tui tơlơi Hoàng Sa và Trường Sa. Tơlơi yua hơget Mi ƀu năng tang ôh, yua dah Mi lĕ ñu tưm ñu nao hăng tơgal ñu lăng laih, ñu thâo laih kơ Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ lợi dụng sĭ ƀơ̆ng laih. Tơdah Mi ƀu can thiệp lĕ, jing Mi ngă jơlan rŏk nơ̆, buộc Mi ƀu can thiệp nao. Ñu djơ̆ mơ̆ng luật biển 151. Tơlơi luật biển anai yơh, brơi arăng thông qua luật biển anai lĕ jing Trung Quốc kiăng ngă kơtang kăn dưi lăm, Việt Nam kiăng ngă kơtang lĕ kăn dưi. Mơ̆ yua hơget Việt Nam kiăng ngă kơtang lĕ, yua dah anŭn ñu sĭ lĕ. Pơ Trung Quốc ngă kơtang lĕ djơ̆ kơ luật biển. Tơlơi anŭn yơh Trung Quốc ñu chấm dứt. Mi kơnơ̆ng ñu thúc giục pơhiăp tơ anŭn đôč yơh. Lĕ ñu kiăng tơdah arăng ngă kơtang tăm dua gah čar Trung Quốc hăng Việt Nam ñu tơmŏ đao anŭn tơdŏng tah. Ñu thâo tơlơi anai, ƀu djơ̆ ñu thâo. Pơ ră anai ană ƀôn sang lŏn čar Việt Nam hơnai, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh arăng ƀuah ñu Việt Nam vi phạm nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo, quyền trẻ em, quyền phụ nữ. Mơ̆ng hlâo arăng ƀuah kơ ñu, ñu thực thi mơ̆. Quyền đồng tính, ñu thực thi ih ƀuh yơh. Tơnô dăng tơnô dŏ mpit anŭn, ñu đồng tính, ñu ngă thực hiện anŭn. Cái bộ luật quyền được sống, quyền được ở, quyền được ăn, quyền được nói anŭn ƀu brơi ôh. Quyền đồng tính anŭn hiư̆m pă. Ñu brơi. Bơnai dŏ dăng bơnai, rơkơi dŏ dăng brơi. Ñu hŏk tăm anŭn. Ñu đĭ dêh tơ dar năm djăp thành phố thị trấn tăm đĭ dar. Ngày lễ ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ƀai sơyai anŭn lĕ, sang, mơi kren anŭn lĕ, mơnuih Đức tơlơi yit lê anŭn lĕ, ruă ruê kơ tơlơi vấn đề nhân quyền Việt Nam anai hiư̆m pă ñu tơjing. Leh dơ̆ng hơget Việt Nam ñu ƀu thực thi ôh, yua hơget ñu lŏm dar rĭm thŭn. Anai anŭn ƀôn sang mơi brơi ih sem lăng lĕ. Các nhà báo độc lập và những người khác vì thực thi các quyền của họ. Việt Nam những năm gần đây không chỉ gia tăng bỏ tù những người bất đồng chính kiến, mà còn trấn áp xã hội dân sự và những nhà hoạt động môi trường. Việc này khơi lên lo ngại không chỉ của riêng Mỹ mà còn cả Liên Hợp Quốc. Nhóm công tác Việt Nam của Liên Hợp Quốc cho hay ít nhất 150 nhà báo độc lập, những người bảo vệ nhân quyền và các nhà hoạt động dân chủ, đất đai và tôn giáo đang bị giam cầm chỉ vì thực hiện các quyền cơ bản của họ một cách ôn hòa, theo một báo cáo công bố hồi tháng 2. Việt Nam lâu nay vẫn bác bỏ những chỉ trích về thành tích nhân quyền của mình là không khách quan và dựa trên những thông tin chưa được kiểm chứng, khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là bảo vệ và thúc đẩy quyền con người. Bà Zia cho biết, Mỹ tiếp tục thúc giục Việt Nam về những vấn đề này. Lời kêu gọi cũng đi kèm một lời nhắc nhở. Lĕ anŭn yơh mơ̆ng hlâo truh ră anai Mi lĕ thúc giục leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn nhắc nhở. Tơlơi vấn đề thúc giục và nhắc nhở hiư̆m pă ta ƀuh. Lĕ ñu nanao pơkŏ, ñu nanao yơh lĕ pơkŏn pơdah pơ kơ ñu mơ̆ kơ ñu thâo xâm nhập thực thi ôh. Anai ñu phương hướng lŏn čar Việt Nam tŭ ñu dưi dơ̆ng. Tơlơi anŭn yơh ƀôn sang hăng tơlơi ta ƀuh klă. Việt Nam ñu dơ̆ng nao tơlơi rai kơ ñu pô. Anŭn rĭm čar ñu 47 quốc gia anai ƀu čŭt ôh kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu mŭt ƀơi tơpul ƀôn kŭm, ñu ƀlŏr kơ arăng đôč, ñu ƀu thực thi ôh. Quanh năm suốt tháng, kơ tơlơi ñu lĕ pô anai, ƀôdah lĕ pô adih, ƀôdah tui pô anai, ƀôdah tui pô adih. Tui ta ƀuh ră anai dŏ phrâo, kơ anai ƀuh lĕ kơ mơi mơdah. Hiư̆m pă, ñu či tŭ lui hĭ pih ƀing trong đảng kơ ñu, mơ̆ng bộ chính trị ñu, ñu či ñu plih mơnuih phrâo dơ̆ng. Anŭn ñu pơmĭn ñu plih, anŭn ñu lĕ ñu hơtlaih kơ bruă ƀing arăng tơña. Thâo tlaih ôh. Yua dah hơget, ñu ƀuh laih hơdră anai, mơ̆ tŭ ñu pô hơđăp tŭ djă bruă anai pô ƀuăn krong, yơh thực thi kơ bộ luật ñu, nhân quyền tôn giáo, leh dơ̆ng kiăng phi mơnuih ñu dŏ mă krư̆. Ñu tŭ ơ laih. Samơ̆ ñu thâo laih giăm hrơi arăng či mă bruă ñu lui hĭ ƀing anŭn, ñu mă mơnuih mơkŏn lĕ, ƀing anŭn lĕ djă čĕk mơkŏn dơ̆ng. Ñu ngă anŭn. Anŭn tơdah quốc tế tơña hiư̆m pă, ñu lĕ anai lĕ ƀu djơ̆ bruă, mơi ƀu thâo ôh bruă ƀing djă bruă hơđăp dih thâo, mơi anăm mơnuih phrâo anai lĕ mơi ƀu thâo ôh. Či lĕ ƀing ñu kéo dài thời gian. Tơlơi ñu ngă anŭn. Samơ̆ ñu pơmĭn lĕ ñu kiăng tui tơ anŭn. Samơ̆ ñu ƀu hmâo ôh, jing tơlơi anai lĕ gậy ông đập lưng ông. Kiăng ñu tui sui, kiăng ñu tơnap sui mơ̆n. Mĕt wa. Anŭn mơi brơi ƀiă hmư̆ hiăp tơlơi arăng chỉ trích tơ ñu. Bộ trưởng Blinken đã tái định danh Việt Nam là nước nằm trong danh sách theo dõi đặc biệt vì dung túng những hành vi vi phạm nghiêm trọng quyền tự do tôn giáo theo đạo luật tự do tôn giáo quốc tế vào tháng 12 năm 2023. Để tránh bị đưa vào danh sách theo dõi đặc biệt khác, Việt Nam phải có những hành động đáng kể và lâu dài để cải thiện tình trạng tự do tôn giáo cho tất cả mọi người. Kết lời, bà Zeya tôn vinh những người bảo vệ nhân quyền trong Anŭn yơh tơ ƀôn sang ah, bơni ta ƀăn ih ƀă plơi mơi čih ƀiă mông, kơ tơlơi rơtlê anai, ƀu hmâo mông sui mông ôh, kâo khăp pap abih bang tơ ih sem lăng tơlơi Yuan rŭng, laih tơ mơi pơdah akŏ ñu anai lĕ, čih lĕ, ñu yap Mỹ lo ngại nghiêm trọng về tình trạng nhân quyền ở Việt Nam. Anŭn ta sem lăng tơlơi truh dơ̆ng pơ anăp hrơi anai, mĕt wa. Bơni ta ƀăn ih ƀă plơi.